Hello, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ chehˇ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ loˍ ve pa taw, yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ November pa 25 nyi shiˉ peuˬ awˇ nyi nuˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon lo yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 22 hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˇ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 22. Nawˬ paw sha la ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw yoˬ. Kanˉ g'a hteꞈ te ve pa taw maˇ heˆ. Nawˬ paw sha, kanˉ g'a hteꞈ te ve pa taw nawˬ paw sha la ve maˇ heˆ. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw sha. Nawˬ paw sha la ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw yoˬ. Kanˉ g'a hteꞈ te ve pa taw nawˬ paw sha la ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo paw sha ve leh a g'awˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, paw sha gaˇ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, paw sha tuˬ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve kanˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ te ve yoˬ. Hpu shi ca ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo paw sha ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ sha ve yoˬ. Nyi ma sha ve yoˬ. Ha lehˬ ve yoˬ. Pyawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ, shawˉ shawˉ shuˍ shuˍ te g'a ve yoˬ. Chi pa taw leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ sha tuˬ awˬ pon lehˬ, paw sha ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi loˍ jaˇ. Paw sha ve chi ve kaꞈ hk'aˬ hk'e laˬ ve le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Tawˇ naˇ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ paw sha la ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw yoˬ. Nawˬ kanˉ g'a hteꞈ te ve pa taw maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Maˍ ve liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve teˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ nawˬ htaꞈ paw sha la piˇ ve yoˬ. Paw sha ve oˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ kaꞈ maˇ hkawꞈ taˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ haˍ g'awˇ ve htaꞈ tawˍ ne te leh, kuiˉ ehˍ te leh, hkanˍ g'aˇ puiˉ kaꞈ, paw sha ve htaꞈ k'o ngaˬ hui hkanˍ maˇ g'aˇ lawˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ, ha k'aˉ laˇ-oˆ, ga laˇ-oˆ, uiˍ la mvuh la tcuh laˇ-oˆ, paw la sha la tcuh laˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve, ngaˬ hui chi hk'e te leh bon lawˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ nyi ve yoˬ. Keunˍ-aw laˇ, maˇ keunˍ-aw laˇ. Maˇ keunˍ k'o G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui lawˬ jaˇ ve pa taw G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ kaꞈ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ kaˍ lo loꞈ-e leh piˇ laˇ puiˉ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ peuˬ law. Maꞈhtehˍ liꞈ 7 ka naˉ 7 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, lawˬ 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 k'o g'a tuˬ yoˬ, ca lawˬ ca k'o mawˬ tuˬ yoˬ, yehˬ miˉ htaꞈ htawˇ lawˬ htawˇ k'o hpawˇ laˇ tuˬ yoˬ. Lawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le g'a tuˬ yoˬ, ca ve chaw htawˇ mawˬ tuˬ yoˬ, yehˬ miˉ htaꞈ htawˇ ve chaw awˬ pon htawˇ yehˬ miˉ hpawˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ yaˇ paˍ hkaoˍmonˇ lawˬ ve k'o haˉ pui shiˍ htaꞈ yuˬ piˇ tuˬ laˇ, ngaˇ lawˬ k'o vuiˬ htaꞈ yuˬ piˇ tuˬ laˇ. Nawˬ hui chaw haiˬ hpehꞈ ve kaꞈ, a shu yawˇ ve yaˇ htaꞈ daꞈ ve mawˇ piˇ hkawˇ shiˍ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ leuˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Ca taw ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ haˉ pui shiˍ leh vuiˬ maˇ piˇ laˇ gaˇ. Hkaoˍmonˇ lawˬ k'o haˉ pui shiˍ piˇ laˇ ve k'oˆ ve le. Ngaˇ lawˬ k'o vuiˬ piˇ laˇ ve. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui lawˬ ve chi ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ piˇ dawˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve haˉ pui shiˍ hk'e ve vuiˬ hk'e le ve k'o, G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ gaˇ kaꞈ, awˬ kaˍ lehˉ awˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ laˬ leh ca piˇ keu a laˇ ve chi awˬ, yaꞈ nyi awˬ co-e cawˬ ve law. Chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi pon teˇ nyi kanˉ te caˇ leh g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve, yawˇ hui haˉ pui shehˉ k'oˍ hk'aw shehˉ duˇ ve, teˇ nyi teˇ nyi g'a ve, yawˇ hui teˇ nyi teˇ nyi caˇ lawꞈ ve awˬ pa awˬ hpawˇ miˇ ma haꞈ daꞈ ve ka tiꞈ yeˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ deˬ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve teˇ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw yehˬ k'a kuiˬ awˬ bon kanˉ te kuiˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga g'a ve, teˇ haˉ le le yehˬ k'a bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve. Ca taw yawˇ hui bon lawˬ ve naˉ, G'uiˬsha-oˬ, yehˬ k'a htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ hk'aw lo uiˍ la tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui haˉ pui shehˉ duˇ ve chi hk'aw lo uiˍ la mvuh la tcuh laˇ k'oˆ ve, chaw haˉ pui shehˉ daꞈ daꞈ ve htaꞈ g'a leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ k'oˆ ve, teˇ nyi gaˬ leh yawˇ hui haˉ pui shehˉ duˇ g'a ve teˇ shiˍ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, shu mvuhˇ shu miˬ lo g'a hawˇ ve dollar hpu hk'a biˇ g'a ve, g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw ceh teˇ, teˇ haˉ awˬ hk'aw ceh teˇ yawˇ hui chi paw sha k'ai ve, miˬguiˬ teˇ hpaˍ vuiˬ ve yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ te laˇ ve, mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ vuiˬ a laˇ ve, laiˉ ceuˬ te a laˇ ve, company teˇ hpaˍ hpaw a laˇ ve, kanˉ hk'a laiˉ ceuˬ gu a laˇ ve, oˇ mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw ceh tiˉ paw sha k'ai ve, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw paw sha ve yoˬ. Chi hk'e te leh mvuh la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, awˬ hpawˇ chi kaꞈ paw sha ve chaw teˇ hpaˍ awˬ miˇ ma e heuˆ ve hk'e le, yawˇ kaꞈ awˬ miˇ ma ehˉ heuˆ a laˇ ve, Aˉ hk'aw awˬ miˇ ma geh maˇ k'awꞈ la-oˬ, awˬ miˇ ma geh maˇ chehˇ la-oˬ. Awˬ miˇ ma yehˇ geh tiˉ k'ai ve oˇ tiˉ chehˇ pyawˬ ve. Awˬ mvuhˇ ma uiˍ hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ maˇ na. Paw sha laˇ pa taw, awˬ miˇ ma ehˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ heuˆ k'ai laˇ ve k'o, yawˇ ve yaˇ paˍ k'o, sha hteˇ yaˇ hpehꞈ ve pa taw le, pyawˬ ve htaꞈ te leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, yaˇ maˇ dawˬ ve teˇ meh, yaˇ fiˍ hpu dawˬ ve, yaˇ fiˍ hpu juˆ ve, awˬ chawˇ paˇ geh juˆ ve te ve te leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh, yaˇ fiˍ hpu awˬ suhˍ caˆ juˆ keu ve teˇ yanˇ htaˇ, shawˆ hpehꞈ leh suh ve. K'o yawˇ yaˇ miˇ k'o kaꞈ, oˇ yaˇ miˇ k'o kaꞈ sha hteˇ yaˇ miˇ hpehꞈ pa taw, awˬ chawˇ awˬ paˇ kuˬ leh caˇ ve dawˬ ve chiˆ caˇ ve piˍ caˇ ve caˉ caˇ ve, caˇ ve tiˉ te ve caˇ ve caˇ jaˇ ve pa taw awˬ tawꞈ ma hpehꞈ ve, oˇ peˬ hk'aw lo cancer hpehꞈ la ve awˬ leh meuˇ gaˬ leh yawˇ kaꞈ suh ve yoˬ. K'o, awˬ e teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ-oˬ, le sha hteˇ ma lonˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ leh chi beuꞈ hk'aˬ hk'e k'ai le tehꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ, sha hteˇ ma lonˉ chi yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ hpawˇ kaꞈ ngaˬ geh k'awꞈ la ve, suh ve ngaˬ ve yaˇ paˍ kaꞈ teꞈ la ve, suh ve ngaˬ ve yaˇ miˇ kaꞈ k'awꞈ teꞈ la ve k'o, chi teˇ hkui ngaˬ geh cawˬ ve paw sha ve hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai. Ngaˬ hpawˇ ngaˬ geh k'awꞈ la leh ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awꞈ teꞈ la ngaˬ geh oˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hk'e le ceh k'awꞈ hpehꞈ laˇ k'o, ngaˬ ha lehˬ jaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ k'o, paw sha la ve pa taw yehˬ k'a luˬ ve, yaˇ luˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve sho k'ai ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon laˇ k'oˆ ve chi na nyi tuˬ cawˬ la ve. G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve yawˇ ve awˬ bon lehˬ, nawˬ hui htaꞈ paw sha la tcuh laˇ ve yoˬ. Paw sha ve oˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve law. Chi hk'e yawˇ paw sha ve a cuˇ leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ tiˉ mehˆ yehˬ hpaˇ k'a hpaˇ yehˬ k'a kaꞈ luˬ k'ai leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ shonˇ k'ai ve. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ keunˍ ve awˬ bon maˇ piˇ laˇ gaˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui lawˬ jehˇ k'o neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ kaˍ laˬ leh piˇ keu a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a luˬ k'ai ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh lo g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ hpeuꞈ maw laˇ g'a le. Awˬ lawn nyi maˬ pehˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo paw sha ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo paw sha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 9, ka naˉ 8 tehꞈ 15. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 9, ka naˉ 8 tehꞈ 15 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ ceuˬ le le cawˬ lawꞈ leh, daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ bon teˇ ceuˬ le le maˇ chaweh piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, yawˇ maˇ chaweh shiˍ peuˬ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw hui htaꞈ yawˇ piˇ peuˬ. Yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ yawˇ sheˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ awˬ yawˇ kaꞈ caˇ tuˬ kaꞈ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, nawˬ hui htaꞈ awˬ yawˇ piˇ leh maˇ la piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ yawˇ maˇ la piˇ tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui maˇ chaweh piˇ hpehꞈ tuˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui paw sha la tuˬ yoˬ. Chi hk'e te ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw G'uiˬsha, ngaˬ hui htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shu htaꞈ ga piˇ ve kanˉ chi lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve hk'e hk'a biˇ ga piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Shu G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ htawˇ te ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui paw sha ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ yawˇ piˇ laˇ ve ceˇ. Awˬ yawˇ oˇ ve htaꞈ cuˇ leh maˇ chaweh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˇ la tcuh laˇ ve yoˬ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ shiˍ ve yoˬ. Awˬ yawˇ sheˍ ve lehˬ, ngaˬ hui g'euꞈ htaˇ k'o awˬ yawˇ aꞈ kehˉ chi pun ha pun g'a ve hk'a shuˍ, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, tanˇ piˇ ve, ga piˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, tanˇ piˇ ga piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'o, ngaˬ hui maˇ maˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve, oˇ hk'e te ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve. Chi pa taw ngaˬ hui paw sha ve teˇ hpaˍ g'a laˇ k'o, ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ awˬ, shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ga piˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ yoˬ. Chi hk'e te ve pa taw, shu G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ ve paw sha ve awˬ ceuˬ lehˬ, bon yehˬ lonˉ te tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ yawˇ maˇ sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo maˇ chaweh tanˇ piˇ leh bon yehˬ lonˉ htaꞈ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo Roˉmaꞈ maꞈ poˍ Kawˍneˍliˆ kaꞈ, yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ ve, yawˇ aˉ yaˇ uiˍ ve, yawˇ paw sha ve htaꞈ cuˇ leh, yawˇ lehˬ shu htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ tanˇ piˇ ga piˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve pa taw, yawˇ ve yehˬ k'a htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ maˇ sheˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ maˇ g'euꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ maˇ tanˇ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ maˇ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve awˬ lawn kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui paw sha hpehꞈ ve yoˬ. Paw sha ve oˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ tanˇ piˇ luˬ piˇ leh, shu G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve chi teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ g'a haˍ g'a g'awˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ, haˍ ve g'awˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ paw sha, g'aˇ hteꞈ paw sha tcuh ve hk'e le, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ k'o awˬ hk'aw leh haˍ g'awˇ tcuh ve yoˬ. Maˇ keunˍ ve pa taw haˍ g'awˇ tcuh ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ bawˬ leh kanˉ maˇ te ve htaꞈ pa taw kaꞈ maˇ paw sha ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 30 ka nehˉ 7 leh 9 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ maˇ suh sheˍ htaˇ nawˬ geh nyiˇ ceuˬ loˍ gaˇ ve ceˇ, aˍguˇraˆ k'oˆ ve, teˇ ceuˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo heˍ ve teˇ ceuˬ taˇ cawˬ piˇ laˇ, taˇ cawˬ tcuh laˇ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o ngaˬ paw sha jaˇ ve kaꞈ, haˍ g'awˇ jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Awˬ lawn k'o, paw sha jaˇ k'o G'uiˬsha nawˬ a shu le, nawˬ aꞈ maˇ loˍ tehꞈ ngaˬ k'oˆ tuˬ yoˬ. Haˍ g'awˇ jaˇ ve k'o kaꞈ, shu mawˇ shu yehˬ ca hk'awˇ caˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te luˬ te sheˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ jaˇ ve awˬ leh hk'a gaˬ gaˬ paw sha jaˇ ve leh haˍ g'awˇ jaˇ ve awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ hpaˍ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ tehꞈ yawˇ bon lawˬ ve yoˬ. Yoˬ, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ paw sha jaˇ laˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ puiˉ ve chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo paw sha ve hpehꞈ tuˬ loˍ ve k'o, haˍ g'awˇ jaˇ laˇ k'o kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ baˬ puiˉ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi paw sha jaˇ ve pa taw G'uiˬsha a loˍ maˇ ca ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve awˬ kaˍ lo, ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve paw sha ve k'oˆ ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw g'a taˍ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, ngaˬ hui cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ yawˇ awˬ pon hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui haˍ g'awˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve k'o hkanˍ g'aˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve, Nawˇmeꞈ, Eˇliˇmaꞈlehˆ ve Nawˇmeꞈ, awˬ hpawˇ kaꞈ suh ve, yaˇ kaꞈ suh ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve shu miˇ shu miˬ hk'aw k'ai ve, yawˇ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Chaw haˍ chaw behˬ, haˍ g'awˇ jaˇ ve kaꞈ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ pa taw, yawˇ awˬ pon G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ hkuiˇ ma Ruˇhtaꞈ htaꞈ cuˇ leh Bawˇzaˆ te leh, G'uiˬsha Awˇbehˆ k'oˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la tcuh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw ve mehˇchawˇma k'oˆ kaꞈ haˍ g'awˇ ve k'oˆ ve teuꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve chaw Eˇliˇyaꞈ lawˬ laˇ ve htaꞈ hk'a lehˬ na yuˬ le. Eˇliˇyaꞈ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve pa taw, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a bvuhˆ g'a ca taˍ ve kaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co htaˇ bon yehˬ taˍ meuˍ hpeꞈ lo paw sha ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hpu htiˆ yuˬ leh g'aˇ hteꞈ keu la ve awˬ hk'aw, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ ca keu la ve aꞈ nyi leh, mehˇchawˇma chi lehˬ shu aꞈ kehˉ hpu taˇ keu maˇ jaˇ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, yawˇ a shaꞈ hu tuˬ awˬ pon hk'a cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ keu ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, Liꞈ hpu piˍ hk'aw maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu suhˉ hk'aw maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. Haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ ve pa taw, yawˇ nyi ma yeˬ taˍ ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ leh meuˇ k'o awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ haˍ g'awˇ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ, oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ, yawˇ hk'aˇ suh laˬ ve chaw htaꞈ k'oˆ piˇ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, paw sha ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a ve yoˬ. Haˍ g'awˇ ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui paw sha ve maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te tuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui loˍ ve awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo paw sha ve chaw teˇ hpaˍ k'o, maˇ maˇ tanˇ piˇ ga piˇ ve awˬ yawˇ htaꞈ sheˍ leh, maˇ maˇ g'a g'euꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o, awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ leh, ka tiꞈ yeˬ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ piˇ g'a ve, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ yanˇ ma G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ sheˍ. Bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ ve hk'e le, hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui lehˬ paw sha gaˇ ve yoˬ, cawˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Chi miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lehˬ ngaˬ hui g'a haˍ g'a g'awˇ ve, g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo paw sha ve leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ ve maˇ heˆ k'o, Awˬ baˬ hpawˇ lo paw sha ve leh haˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, venˇbaˆ tiˉ hpehꞈ ve law. Venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo paw sha ve leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve haˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo piˇ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ nawˬ cawˬ tcuh laˇ ve hk'e, awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ hpehꞈ tuˬ a poˍ a pi teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ tcuh laˇ leh a shaꞈ hu ve g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le ve henˇ ve jawˬ ve hk'aw lo kaꞈ shiˍ la puiˉ la cheuˬ la leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Covid naˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. A naˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkaˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. A shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te ve venˇbaˆ te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca puiˉ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ g'euˆ cawˬ ve teˇ nyi ma awˬ hk'aw g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ tuˬ, ngaˬ hui maˇ mawˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ maˇ g'a te yaꞈ te hpiˆ tuˬ nawˬ ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ sheˍ. G'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh teˇ nyi ma uˉ peunˍ laˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ piˇ-oˬ mehˍ. Chi miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ yanˇ, ve ve lawˬ.